CQ 40 metri, CQ 40, CQ 40, CQ 40 metri, CQ 40, CQ 40 Chiama Italia Tango 9, Italia Charlie Golf India Tango 9, India Charlie Golf CQ 40 metri, CQ 40, CQ 40, India Tango 9, India Charlie Golf chiama Ha vantHa vant Que Speaker 1 S Speaker 2 Grazie per la visione!